Ukumkani Goodwill Zwelithini kaBhekuZulu uchazwe njengenkokheli ebithanda umanyano. Phakathi kwabantu abazimasele nkonzo yesikhumbuzo ngamalungu endlu yasebukhosini aquka ikumkanikazi, iinkokheli zomthonyama zezizwe ezohlukeneyo, umongameli Cyril Ramaphosa nobesakuba ngumongameli welu umnumzana Jacob Zuma. UNgangezwelakhe utyibelwe njengenkokheli ebiqaqambisa amasiko nezithethe esizwe kwaye enobulumko. Among all our kings, His Majesty's reign was the longest. God granted him longevity, and we reaped the rewards. God also granted him wisdom, compassion, foresight, and courage. His Majesty became the repository of the full history of our people. All our traditions, culture, indigenous knowledge, systems of governance, and social structures are expressed through our monarch. He carried his burden with dignity. Udade wakhe umchaze njengenkokheli ebinoxolo nothando, ukwabongoze isizwe ukuba siqhubeke nobumbano belukhona ngethuba ukumkani Goodwill Zwelithini ekhona. Isilo bese umuntu wokuthula, ekuthanda ukuthula. Ubehlanganisa imhlambi yalanayo. Ngakho ke ngizocela ukuthi ukuhamba kwesilo imisebenzi esiyisebenzile ingamukelwa phansi. Iqhubeke njengoba kade iqhubeka. Nangaphezulu. Amabutho ngwabonge engakwenzileyo ekhombisa ukuthi ahanjelwe inkosi yawo. Noma kunje sicindezele isifo seCovid. Kodwa ubonile ukuthi bafelwe inkosi yabo. Naseyindaweni zonke lapha bekhona bangaphumelelanga ukuzala. Ngiyazi ukuthi iningi labantu ligobisa amakhanda lizilile lihlonipha lesi sigaba esikuso namhlanje. Ukukhothama kukaNgangezwelakhe kuchazwe njengelahleko kwi-Afrika yonke ngenxa yendima enkulu edlalwe ngukumkani Goodwill Zwelithini ekubumbeni ama-Afrika. Okwehlile akwehlele iningizimu Afrika kodwa kwehlele iAfrika yonke. Isilo besumgogodla wazo zonke inhlaka zobukhosi eAfrika. Ubufakazi balokho sibonile kulezi insuku. Isilo bekuyinqolobane yomlando. Sinxusa ke izwe lonke nomhlaba wonke ukuba uqhelise umqhelo ingonyama ngokuthi kube nokuthula, ngokuthi kube noxolo okuyokwenza ukuthi indlunkulu yakithi izizwe ifudumele ngoba thina bantu besizwe siqinisekise ukuthi there is peace, there is harmony kuyona yonke indawo. Isilo besiyisibani esikhanyisa indlela ebheke ekubumbaneni, entuthukweni nakwinqubekela phambili kwisifundazwe sethu. Ukumkani Goodwill Zwelithini kaBhekuZulu ushiye umzilo ozakuhlala ukhunjulwa kwizizukulwana ngezizukulwana ezizayo. Wena bandlovu, wena bandlovu, bayethe. Kwindaba ze SABC ndinginobathembu Zanzi.